أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم إنك حميد مجيد. Bii Gambiyanolu, n ka naa le naa le kacaa kuwo la muŋ be dendiŋ Nabiyullah Suleyman alayhi salatu wassalam, ka continue, n loota daameŋ ŋa continue jee la. Nabiyullah Suleyman, i ko a ye slab of glasses, glassoo le muta, a ye a laandi Bilqis ye, pour ka a jiibee fo Bilqis be kanda le baŋ fo a te kanda le, practical way pour ka Bilqis jeerindi tooɲaa la. Bari moo doolu, niŋ i taata mufassirinoolu doolu la kumakaŋo, i ye muŋ fo ɲiŋ dulaa to, a maloo warata, a balafaa warata. Itelu ko Nabiyullah Suleyman, wo because Bilqis dunta fonko ɲiŋ kono, a ye a miira nuŋ ko jiyo loŋ, a ye a siŋo taa, a ye a fonko, a ye a la faanoo sika. She uncover her shank. Suleyman ko a ye ko hani ɲiŋ mu jiyo le ti rek. Ɲiŋ mu glass kenseŋo ti, a maŋ ke jiyo ti. Wo taamoo le mu ate musoo ɲaata a la kuwo ɲiŋ understand, a tuubita, a ye a faŋ madii Ala la, a ye kela batoo bula. Mufassirinoo doolu ko, i ko niŋ i ye a je Suleyman ye wo practical kuwo ɲiŋ ke Bilqis ye, kaatuŋ a lafita nuŋ wo siŋo le je la. Because Suleyman ye wo lafita a jiibee la fo siŋ, fo koyita le, fo finta le. I ko Suleyman ye wo kanu le. I ye wo ɲiŋ kuma siifaalu le fo. Bari ɲiŋ bee mu khurafaat kumoo le ti meŋ maŋ ke tooɲaa ti. Fulanjaŋo fanaŋ, tooɲaa be daameŋ wo le mu ko, Ala la annabiyo buka bula wo kuu siifaalu nooma. Ala la moo ɲiimaalu buka bula wo kuu siifaalu nooma. I buka i miira wo faŋo la. So ko ite si a miira ko Ala la annabiyo, Nabiyullah Suleyman, just because ko musoo ɲiŋ siŋo je, ka a jiibee, i ko fanaŋ a lafita a jiibee le fo mu hadamadiŋo ti, fo mu daafeŋ doo le ti. Taaliŋ siifaalu be, i ye wo bee kafu kafu ɲoo ma, i ye a bee dii jaŋ. Khurafaat, kuma kenseŋo meŋ ko i maŋ ke tooɲaa ti. خلاف العقل والنقل. I niŋ hakkiloo ye ɲoo waali, i niŋ Qur'aanoo la nusuusoo, aniŋ Nabiyullah Suleyman la mankutoo ye ɲoo waali. Bari tooɲaa be ɲaameŋ, wo le mu ko, tooɲaa be daameŋ, wo le mu ko, ɲiŋ musoo a be tiloo le batu kaŋ. Nabiyullah Suleyman ye a loŋ ne ko ɲiŋ musoo, m batu ŋa a yitandi a la ko feŋ feŋ, a be muŋ batu kaŋ, feŋ ne fanaŋ be wo kooma, muŋ ye wo daa. So wo le ye a tinna biriŋ a ye slab of glasses, a ye a laandi a ye, glassoolu. A ye a miira ko jiyo loŋ, a ye a la faanoo sika, pour jiyo kana faanoo ɲiŋ maa. Nabiyullah Suleyman ye a yitandi a la ko hani de, ɲiŋ maŋ ke jii ti. Ɲiŋ mu slab of glassoo le mu a taa duuma, bulokoolu le be jee, jii bulokoolu. Bari ite ye wo le muta ko jiyo le mu i ti. I ye mistake o muŋ ke, i ye wo mistake kiliŋ ne fanaŋ ke ite la naanaa la niŋ tili batoo la. I ka ɲiŋ tiloo muŋ je, i ye a miira wo le Ala ti, hani de, wo fanaŋ kooma, tiloo mu makhluqoo le ti, Khaliq be jee le. Wala i fanaŋ, i si a loŋ fanaŋ ko ɲiŋ slab of glass, i ye ɲiŋ muŋ je, i be a loŋ ne ko ɲiŋ fanaŋ kooma feŋ ne be jee, a maŋ ke jiyo faŋ faŋo ti. Bari niŋ i ye a je glassoo be form la, i si a loŋ ko jiyo le ye a form, bari kuu wo kuu le be a kooma. So i ye mistake o muŋ je, i ye musoo ɲiŋ hakkiloo diyaata baake, a tuubita, a ye a faŋ madii Ala la. Ɲiŋ practical example of Suleyman, wo le ye musoo ɲiŋ jeerindi tooɲaa la. Ntelu faŋ ka practical o ke ali ye n na diina kacaa to jaŋ ne. Waatoo muŋ na nene, n ka drawing ke ali ye, waati doo, ka a yitandi ali la ko arshoo be ɲaadii le, le arshoo pour a si a understand. Aniŋ fanaŋ, n ka drawing ke ali ye jaŋ, ko hani kuwo muŋ fo naata londoo la, i ka a kumandi ko the circle of knowledge or the waves of knowledge. N ka practical, n ka wo siifaa ke ali ye jaŋ. Just pour ali si tooɲaa je noo ɲaadii le. Bal Ala ye a fo ɲaameŋ, فأكثرهم لا يؤمنون. Tooɲaa be daamiŋ, Nabiyullah Suleyman alayhi salatu wassalam, Ala ka ɲiŋ muŋ fo jaŋ ko, Suleyman, i ko dokoo le be a bulu. Dokoo ɲiŋ, baabaa le dokoo ɲiŋ muta. I ko ɲaadii, i ko dokoo, baabaa le dokoo ɲiŋ muta, fo baabaa le dokoo ɲiŋ domo, fo dokoo ɲiŋ jolonta. katita, Suleymani boyita a faata, moo maŋ a kalamuta. Ali bee ye a loŋ ko ɲiŋ niŋ hakkiloo maŋ taa. Even common sense faŋo be a yitandi la ko ɲiŋ kumoo te soto noo la. Kaatu Suleymani mu Ala la annabiyoo le ti, a mu mansa le fanaŋ ti. Mansa duŋ moolu le ka naa a kaŋ, moolu le ka taa. Moolu le ka naa a visit, moolu le ka taa. Bari niŋ i ye a moyi dokoo, wo le mu mansayaa ti, that mean the governing. Suleymana mansayaa kafoo ɲoo ma, wo le mu dokoo ɲiŋ ti. Baabaa, wo le mu reberoolu ti, munnu be a la mansayaa ɲiŋ kele kaŋ. Suleymana mansayaa, because of a faranfosita baake le, I mean, it is well known. A ye moo siifaa ɲaadii, moo siifaa jamaa le soto a koto munnu be dookuwo la. Hadamadiŋ siifaa, Ala ye too jamaa dii i la, a ye doolu kumandi jinnoolu la, a ye doolu kumandi seyatiinoolu la, a ye doolu kumandi different toolu la. Ɲinnu bee mu moo siifaa le ti, different type of hadamadiŋolu le mu i ti, munnu be dookuwo ke kaŋ Suleymani ye, doolu bi jee munnu ye أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم احفر وبركة في كلامنا، واجعل أفئدة كثير من الناس تهوي إليه. يا من أرى أبوابه مفتوحة للسائلين فلا ترد دعائي. Mbaadiŋ Gambiyanolu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. N be continue noo la puru ŋa ali kacaa taarikoo muŋ be dendiŋ Nabiyullah Suleyman. Kunuŋ ŋa stop daamiŋ, n be continue la jee le, ka jee bondi ali ye ɲooto. Inshallah. I ko biriŋ Ala ye a decree puru saayaa ye naa Suleymani kaŋ. First, aŋ ŋa diyaamu about foɲoo la. Muŋ ne mu foɲoo ti? Niŋ foɲoo use-ta Araabu kaŋo to, Ala ka a fo daamiŋ aayoolu to ko, ولسليمان الريح عاصفة تجري بأمره إلى الأرض التي باركنا فيها وكنا بكل شيء عالمين. Jaŋ Ala subhanahu wa taala ko, ŋa foɲoo dii Suleyman, ولسليمان الريح. Foɲoo be a bulu. عاصفة، عاصفة تجري بأمره, muŋ ka bori, foɲoo muŋ ye a loŋ ko a ka bori, a ka taama, عاصفة, I don't know Mandinka ka a ko ɲaadii, but تجري بأمره, muŋ ka bori, بأمره, Ala yaamaroo, wo Suleymana yaamaroo. Muŋ ne mu الريح ɲiŋ ti? Foɲoo muŋ ka bori Suleymana yaamaroo la. Foɲo jumaa le wo ti? Kaatu m bee ye a loŋ ne ko, Ala ye sawuni bankoo daa janniŋ Suleymani, a ye foɲoo daa janniŋ Suleymani. Suleymani faŋo te wuluu naa noo la duniyaa ye baluu jee, waatoo na foɲoo maŋ soto. Waati jumaa le Ala ye a exchange ka foɲoo, Ala ye foɲoo la dookuwo bondi ate faŋo bulu, a ye a dii Suleymani, a ko Suleymani, naa i ye ke n na partner ti, puru ka foɲoo control. Saayiŋ foɲoo be ite le bulu, niŋ i lafita i ye a samba east, niŋ i lafita i ye a samba north. Hani foɲoo moolu ka muŋ niiji, daafeŋ munnu be keeriŋ wo jamaanoo la, i la foɲoo bee, i la niiji foɲoo bee be ite le bulu. Niŋ i lafita daafeŋ daafeŋ faata, i faŋo le be a stop la. I be a la niijiyo le stop la. Because foɲoo ɲiŋ be ite le bulu. Niŋ i lafita moo muŋ supply la foɲoo la, i ye a supply foɲoo la. Hani ite faŋo Suleymani, niŋ i lafita i faŋ faa la, i be i la foɲoo le stop la. Niŋ i lafita i ye continue baluu la, i ye a continue. On and off be, foɲoo la on and off be Suleymani le bulu. A la direction a be taa daa wo daa a be Suleymani le bulu. Daafeŋ daafeŋ faata wo jamaanoo la, Ala maŋ a faa, Suleymani ye a faa. Donc Suleymani ye a, a buka ko, a misaaloo buka ko. Moo muŋ taata, niŋ i taata lopitaani waati doo, i ka ɲiŋ machine taa, machine. I ka a kumandi ɲaadii, m maŋ a fo air supporting machine ne mu, oxygen ne mu baŋ. I ka a ke i maarii bala. Puru wo se foɲoo dii i la, i se niiji noo ɲaamiŋ. Saayiŋ niŋ ite maarii taata, i faŋo naata, i faŋo ye a bondi i faŋ bala. I la niijiyo stopta. I ye a loŋ i faŋo ye i faŋ faa, comme i ye suicide le ke. So a lafita a fo la Suleymani faŋ ne, Nabiyullah Suleymani wo le ye a faŋ faa. Because ate le marata foɲoo la, Ala diyaamoo. Ne ka foɲoo ɲiŋ, muŋ ka sele, muŋ ka duŋ, muŋ ka jii. Fo Nabiyullah Suleiman le marata a la. So Nabiyullah Suleiman, ate le ye a faŋ foɲo muta, a ye a stop. Wo daafeŋolu bee be, aniŋ hadamadiŋolu bee marata wo jamaanoo la. Moo maŋ faata, Ala maŋ wo faa, Nabiyullah Suleiman ne ye a faa, because ate le marata foɲo la. A lafita wo fo moo ye baŋ. Yiri jamboo jolonta naŋ. Ala maŋ wo joloŋ, Suleiman ye wo joloŋ naŋ. Samaa be ke wo jamaanoo la, foɲo muŋ ka fee kaŋ wo jamaanoo bee, Suleiman ye wo foɲo bee mara. Ali be a tara ɲiŋ président ronta de. Nte Amadiya naata pour ka ali deemaa, ka bondi ɲiŋ kuraafaati, ɲiŋ taaliŋ taaliŋ kumoo to, ka tooɲaa kesoo muta ka a lankenemaa ali ye. Number one, ŋa a koroosi, Araabu kaŋo, ate le ye a miira ko diinoo la faamubaliyaa, muŋ ne ye ali batandi. Ali ka kumakaŋo je a be laariŋ, bari ali buka a loŋ kumakaŋo ɲiŋ ka muŋ ne coodi. A la mafhuumoo, a la understanding, wo le ka atelu batandi. Bari tooɲaa loŋ, ali te understanding ɲiŋ soto noo la, ali be bula la, ali moolu, moo doolu le nooma, moolu ye wo la understand ɲaameŋ. Even though wo la understanding, they might be wrong. First, niŋ i ye kalimatu rih, kalimatu rih foɲo muŋ use-ta jaŋ Suleymani. Wo le mu Suleymani alayhi salatu wassalam, kuluŋ ne ka bori a ye baa kono. Kuluŋ le ka bori a ye baa kono. Doolu ka bo naŋ kara doo le, a ye bo naŋ kara doo. Sometimes kuluŋ ɲiŋ niŋ a naata, a ka 1 month le ke jee, janniŋ a bi naa. So Suleymani, kuluŋ muŋ be Suleymani maroo koto, kuluŋ business o ɲiŋ baa kono, i ka wo le kumandi arrih, foɲo la. Foɲo fanaŋ Araabu kaŋ wo le mu semboo ti. For example, Ala ko Qur'aanoo kono, wa ati'u llaha, ali bula Ala nooma, wa rasulahu, aniŋ a la messenger, wa la tanaza'u, ali kana waali, fa tafshalu, ali be falta la. Ali be, wo le mu, you'll falter. Niŋ ali waalita rek, wa la tanaza'u, ali kana waali. Because niŋ ali waali, muŋ ne, fa tafshalu, ali be falta la, ali be talaa la. Niŋ ali talaa la, wo le mu, wa tadhhaba rihukum, ali la foɲo bi taa le, wo le mu ali la semboo bi taa le. So rihu, a la kumakaŋo wo le mu semboo ti. A ka use a semboo. Wa tadhhaba rihukum, ali la semboo bi taa le. Jaŋ a ko ali la foɲo bi taa, wo le mu ali la semboo bi taa le. Fo duŋ i be a fo la ali la foɲo le bi taa. Foɲo muŋ ke niŋ jii muŋ na, niŋ wo taata buru, i be faa la buru. Wasbiru, ali sabari. Inna Allaha ma'a sabirin, Ala niŋ sabarilaalu loŋ. Saayiŋ n ɲanta muŋ ne understand, wo le mu ko, muŋ ne ye a tinna Ala maŋ a fo kuluŋ? Tuma doo wo le fanaŋ ye batandi, ka ali batandi. Muŋ ne ye a tinna Ala ye word ɲiŋ rih, foɲo use, wind? A ɲanta muŋ ne understand, wo le mu ko, Allah subhanahu wa ta'ala faŋ ko Qur'aanoo kono, was'alil qaryata allati kunna fiha, wal 'ira allati aqbalna fiha, wa inna lasadiqun. A jiibee. A ye ko ɲininkaaroo, was'al, jumaa ɲolu ɲininkaa? Saatewo ɲininkaa. Saatewo ka ɲininkaa ɲaadi? Fo buŋ ne be commencer la ka diyaamu. Niŋ i ko saatewo ɲininkaa, wo ne firiŋ. Wo le mu saatee moolu ɲininkaa. Bari jaŋ a maŋ a fo saatee moolu, a ko le ko was'alil qaryata allati kunna fiha. Saatewo ɲiŋ ɲininkaa. Bari niŋ i ko saatewo ɲininkaa, moo hakkilimaa bee ye a loŋ ne ko i ye a loŋ saatee moolu be wo le ma. Wal 'ir, karafaŋ, karafaŋ ka ɲininkaa ɲaadi? Karafaŋ, wo ka ɲininkaa ɲaadi? Karafaŋ. Wal 'ir. Bari niŋ wo fota rek, i ka muŋ yitandi wo le mu ko, jee moolu, hadamadiŋolu bi jee, wolu ɲininkaa. So, ali ɲanta wo le understand. Sometimes Qur'aanoo, a ka style muŋ use, wo le mu, a tells you, a ka kumoo use, kumoo ɲiŋ, al illatu ghayi, a la minor thing, a ka i la brain use pour ka kumakaŋo ɲiŋ understand. Now then, Ala be a fo muŋ ne fo Qur'aanoo kono, kaafiroolu, summun bukmun umyun fahum la yarji'un. Kaafiroolu, a ko wolu summun, they are deaf, dumb and blind. Wolu buka jeeroo ke, buka moyiroo ke, buka diyaamu noo. Bari moo bee ye a loŋ ne ko ɲiŋ maŋ tara diyaamu kaŋ jaharatan ma ko i tuloo buka moyiroo ke, hani. A be ruhaniya la karoo le la. So i be a je la was'alil qaryata, jaŋ a ko le ko saatewo ɲininkaa, a maŋ a fo saatee moolu ɲininkaa. A maŋ a fo wal 'ira ko karafaŋ ɲininkaa, a maŋ a fo karafankoolu, munnu be taamasiloo ɲiŋ na, trade fonkoo ɲininkaa, i naata muŋ na? Ko a be muru jee moolu le ma. Ɲiŋ mu diyaamu ɲaa le ti. Wo le ye a tinna Ala ka a fo Kuraanoo kono ko, a ka a fo muŋ ne ko a ye foɲoo dii Suleymana, tajri bi amrihi, amri jaŋ bi amrihi, ka min foɲoo ɲiŋ ka bori Ala la yaamaroo la. Foɲoo buka bori moo la yaamaroo. Bari niŋ i ko Suleymana, wo le mu kuluŋ ka bori Suleymana yaamaroo la. Bii kuwo muŋ be bori kaŋ Gambia jaŋ, a be bori kaŋ Adama Barrow la yaamaroo la. Ɲiŋ mansayaa kuwo muŋ be keriŋ, Ala yaamaroo la. So i be si a fo ko ɲiŋ fankaasoo baa kono ɲiŋ kuluŋ muŋ bi jee, i bee be bori kaŋ Adama Barrow la yaamaroo la, bari ate bii foɲoo be ate le bulu, wala semboo be ate le bulu. Woto an kana waali, no, na semboo bi taa le, ko Ala ye a fo ɲaamiŋ, an na foɲoo bi taa le, a maŋ a fo na oxygène, wala na semboo bi taa le. Ɲiŋ jaaloo woto, ali dankeneyaata, ali maŋ a loŋ, ali ye ɲiŋ muŋ fo, ali ye kuma baa le fo. Ɲiŋ mu sirikoo le ti. Atelu dankeneyaata, Nabiyullahi Suleiman, Isa, a fanaŋ ka moo faa le ko Ala fanaŋ ka moo faa ɲaamiŋ, a fanaŋ ka balundiroo ke le ko Ala ka balundiroo ke ɲaamiŋ. Aduŋ fanaŋ ali maŋ daŋ jee, ali ko Annabillahi Ibrahima fanaŋ ka balundiroo ke, Ala fanaŋ ka balundiroo ke ɲaamiŋ. Ali ko Annabillahi Isa, a ka kunoolu doolu balundi, kunoo doolu be keriŋ ate le daa. Ali maŋ daŋ jee sa, ali ko foɲoo fanaŋ be Suleymana yaamaroo koto. Ali maŋ a loŋ ko niŋ i ye foɲoo ke moo la yaamaroo koto, foɲoo, i ye kuu jamaa le dii a la. Ala ye duniyaa daa kuu naani la. Wo kuu naani kono, foɲoo be wo le kono. Ali ye wo loŋ ne. Jiyo, bankoo, dimbaa, aniŋ foɲoo. Ɲiŋ kuu naanoolu, duniyaa la all the other elements olu, i bee bota ɲiŋ ne kono. So niŋ ite ko Allah subhanahu wa ta'ala ye foɲoo dii Suleiman na, i ye a loŋ foɲoo, i lafita a fo la ko yankankatoo muŋ be ke la Suleymana jamaanoo la, laa laa duniyaa kono, Suleymana ye foɲoo ɲiŋ yaamari a ye wo maaɲaa je. Baa jiyo muŋ be bori kaŋ, i be yaamaroo le koto. A be ko time duniyaa be Suleiman doroŋ, Suleiman fanaŋ keta Ala ti wo jamaanoo. Ali keta Christian mulu ko Isa mu Ala le ti. Ali fanaŋ be a yitandi ko Suleiman mu Ala le ti. Another way around. I ye foɲoo dii moo, i ye a loŋ muŋ ne mu foɲoo ti? Foɲoo. Baa la ɲiŋ boriŋ boriŋ waves o muŋ be, a bee mu foɲoo le ti. A lafita a fo la ko duniyaa bee Suleymana be a bee boriŋ, a bee foɲoo be Suleymana buloo kono. Ali ye ali hakiloo taamandi, Ala maŋ Suleymana kii duniyaa bee kaŋ. Suka be duniyaa bee la yaamaroo dii a la. A ye a kii moo dandaŋ ne kaŋ. N kiilaa ko je naata bi de, annabiyo mulu bee naata, bu'isa ila nnas, bu'isa ila qawmihi. Ala ye wo kii la moolu le kaŋ. Ila moolu, a maŋ a fo ila nnasi jami'an. Wa bu'istu ila nnasi jami'an. Bari Ala ye nte kii duniyaa bee le kaŋ. Woto, a maŋ ke ko duniyaa, Suleiman Ala duniyaa danta, Ala ye a daa a kii moolu kaŋ. Ate le alam danta jee le. Nabiyullah Nuhu la alam danta jee le, Ala ye a kii moolu kaŋ. Ala waati jumaa le Ala foɲoo la maroo taa, a ye wo dii Suleiman. Wo ye a yitandi ko moo wo moo faata, dindiŋ naata a baluuta, a be nii jii kaŋ, Suleymana yaamaroo kamma a be nii jii kaŋ. Suleymana yaamaroo kamma ko daafeŋ fenkoolu ka faa. Suleymana fo ne ye a faŋ faa. Because foɲoo be ate le bulu, ate le be nii jii kaŋ. Ate le ka i nii jii, so ate le ka a faŋ faa, ate le ye a nii jiyo ɲiŋ stop. Niŋ moo faata a ka i nii jii le. Niŋ a nii jiyo stop de muŋ ne? Woto Suleymana faŋo ye a nii jiyo ɲiŋ stop, because foɲoo be ate la maroo kono, ate le ye a kuntu. A maŋ ɲaŋ na a kuntu la nuŋ, woto Suleymana ye fenkoo ke. So ali la faamubaliyaa, a ye ali batandi baake, Kuraanoo faamubaliyaa ye ali batandi baake. Ŋa taa another point, n lafita daamiŋ fo la ali ye. Suleymana saayaa. Nte la Ahmadiyyaa maŋ a fo ko Suleymana ye suicide le ke. Ŋa a loŋ ne atelu wo le mu ali la belief ti. Ali ye a fo ɲaa, ali maŋ a fo ɲaa, you know, from deductive argument wo le mu. Nabiyullah Suleiman alayhi salatu wassalam, a ye kuluu soto, kuluu mulu ye a loŋ ko i ka bo, i ye kulumbaalu, ko a ye kuluŋ soto minnu ka dookuwo ke Nabiyullah Suleymani. Kari niŋ kari, a ka dookuwo ke a ye wolu le faa. Suleiman, a la mansayaa was very powerful. But notwithstanding, because Ala ye kuwo bee sooneeyandi a ye a la jamaanoo ye. Bari Suleymani la maroo ɲiŋ kono, moolu bi jee muŋ ye a loŋ ko, hadamadiŋ sifa jamaa le be dookuwo la Suleymani bulu. Muŋ ye a loŋ ko Ala ye doolu kumandi sayatinoolu le la. Wo mu daypasoolu le ti, muŋ ye a loŋ ko i ka dookuu koloŋ ke, aniŋ kuu jamaa, aniŋ Ala ye doolu kumandi jinnoo, wo mu sinfun mina nnas, hadamadiŋ sifa doolu le fanaŋ mu wo ti. So, but jinnoo la topic bi naa after this topic, m be a naati la le full topic muŋ be dendiŋ jinnoo la karoo la, inshallah. So, ka a yitandi muŋ ne mu jinnoo, sinfun mina nnas. Moo loŋ, moo sifa hadamadiŋo kono. For example, niŋ i ko soojaroo, soojaroo mu hadamadiŋo ti. Civilian and non-civilian. Civilian, feŋko, service and muŋ maŋ service. I bee mu hadamadiŋo le ti. Just category, i la dookuu ɲaa le, i la mankutoo fanaŋ ye different wo dii i la. For example, niŋ i ko naafikoo, naafikoo, munafiq, hadamadiŋo le mu a ti, bari because a la mankutoo le ye a tinna i ye a kumandi wo too la, bari wo too, i ka a kumandi wo too la, maa muŋ ka maŋ ke, wa idha khalaw ila shayatin, Ala ye moolu doolu kumandi shayatinoo la, wo this is the plural of shaitan. Bari wo maŋ mean ko mu moo sifa doolu le, moolu le, wo mu daafeŋ doolu le, muŋ maŋ ke hadamadiŋo. Hadamadiŋo le mu, bari i la mankutoo, i la dookuwo, Ala ye i kumandi wolu la. Haa. Niŋ i ye moo kumandi teacher la, a maŋ mean ko a maŋ ke hadamadiŋo, a mu hadamadiŋo le, but a la dookuwo wo le ye a tinna a ye wo too soto. Bari niŋ wo teŋ, a mu hadamadiŋo le, a fanaŋ mu bani Adama le. M be duŋ na wo topic wolu bee kono later, ko ŋa a fo ali ɲaamiŋ special topic niŋ after this topic, m be naati la muŋ be dendiŋ Nabiyullah, muŋ be dendiŋ jinnoo la karoo la. Suleymani, moolu be dookuwo la Suleymani doo, muŋ ye a loŋ ko i be a la mansayaa le kele kaŋ. Ala ye wo kumandi feŋko la, baaba, termites. I ka tiɲaaroo le ke. Yiri faa sootewo bi jee, muŋ ye a loŋ ko niŋ a nakita yiroo bala, a ka yiroo tiɲaa, a ka wo faa, a ka fonkaloo wo le palaasi. Moolu fanaŋ be, baaba ka muŋ ne mu baaba la dookuwo ti? Muŋ ne mu baaba la dookuwo ti? Niŋ baaba ye mini yiri wo yiri la, feŋ feŋ na, a ka a tiɲaa, a ka feere ke pour ka wo tiɲaa. Baabaalu fanaŋ be keriŋ, hani Adama Barrow la government baabaalu bi jee le. Ɲaatonkoo jaafaa, hani i maarii be dookuwo la institution, baabaalu ka tara jee le, muŋ ka tara feere ka ke kele duuma. Baabaa jamaa le be keriŋ, soko ɲiŋ jamaanoo, akiri jamaa ite baŋ na. Alamaa ali soo hakkiloo la pour ka ɲiŋ kuwolu understand. Moolu le bi jee muŋ ye a loŋ ko i be Suleymani kele kaŋ. I be a la mansayaa kele kaŋ. Fo a fota state daa miŋ ye a loŋ ko rebellion naata jee. Wo rebellion naa waatoo, wo le mu taamanseeroo ti ko Suleymani saayaa siita le. Wo le mu a la mansayaa ka naa baŋ ne. A la mansayaa baŋ, ate la saayaa be cokiriŋ ɲoo ma le. Bari Ala fanaŋ ye muŋ landi Suleymani, a la kursi jasadan. A ye bala le ke jee, baloo miŋ ye a loŋ ko niyo te a la. Wo muŋ ne mu, wo le mu, a ye diŋo le dii a la, diŋo miŋ ye a loŋ ko, ate Suleymani na dookuwo ke noo la kooma, a maŋ baraka. A la siiroo ɲiŋ kaŋ, baloo le bi jee miŋ ye a loŋ ko nii te a la. Wo moolu bi jee miŋ ye a loŋ ko a maŋ wo semboo, a maŋ wo feeroo soto, a maŋ wo ruuhaniya soto, pour que Suleymani mansayaa ka continue a la, Suleymani diŋo hani. Wo le ye a tinna Suleymani ye wo loŋ, wo le a ko Ala ye ko nte kooma, aniŋ m be kana n na mansayaa dii tuŋ kooma koteŋ, like, a ye buruka nte Suleymani. Wo le mu, Suleymani na case keta ɲaamiŋ, moo doo le mansayaa te taama noo la wo ɲaa, ate le wo jamaanoo la jee, wo that period. Ko Suleymani si muŋ ke noo, moo doo te wo ke noo. So moolu ye naata tiɲaaroo ke, ye tiɲaaroo ke. So muŋ ne tema, wo le mu baabaalu ti. So ate la mansayaa siiraŋo fanaŋ, baloo le bi jee, bari niyo te a la. Wo le mu moo doo ti jee muŋ si Suleymani feŋ inherit noo, wo ka Suleymani dookuwo ke, Suleymani, Nabiyullah Suleymani ye muŋ ke, alayhi salatu wassalam. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti muŋ be bankeriŋ. Ala an hasasa saayiŋ tooɲaa naata. Wo to ali baatiloo landi, a tooɲaa naa, Mahdiyo naata. في كلامنا واجعل أفئدة كثير من الناس تهوي إليه. قال عفريت من الجن. And even before that, قال يا أيها الملأ. Ɲiŋ kumakaŋo faŋo ye a yitandi ko Ala ka a fo daamiŋ, وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير. Wo kumakaŋo, wo ye a yitandi ko ɲiŋ mu hadamadiŋolu le ti. Different segment no, a la soojaari bundaa kono, muŋ ka kumandi wo too la. Ko ŋa a fo ɲaamiŋ na first, na part 1 niŋ part 2 ɲiŋ to. Saayiŋ, muŋ ne ye wo saabu? Because jaŋ a je ko الملأ. قال يا أيها الملأ. Aduŋ a fo a le kalimatu يا, a buka use feŋ na niŋ a maŋ ke ذو العقلاء. I mean, harfu nida le mu a ti. Aduŋ harfu nida يا, a buka use only ذو العقلاء. So niŋ Suleymana ko, يا أيها الملأ. Fulanjaŋo fanaŋ muŋ ye a yitandi ko hadamadiŋo le mu i ti, a ko le ko ملأ. Kalimatu ملأ buka use feŋ na niŋ a maŋ ke hadamadiŋo le. Ali a fo n ye ملأ ka use muŋ to le, muŋ maŋ ke hadamadiŋo ti? يا أيها الملأ, I mean, muŋ maŋ ke hakkilimaa feŋ ti. A ka use kunoolu la karoo la baŋ? I si kunoolu kumandi, kunoolu la kafoo, i si wo kumandi ملأ. Duŋ to ملأ la kafoo, i si wo kumandi ملأ. Bari a ko le ko يا أيها الملأ. أيكم يأتيني بعرشها قبل أن يأتوني مسلمين. A ko atelu kono jumaa le si, jumaa, who among you, atelu fondinkewolu kono, jumaa le si a la mansa siiroo naati naŋ n ɲe, janniŋ i be muru la, أن يأتوني مسلمين, i be muru la n kaŋ waati i be i faŋ majii. So Suleymana feŋko soojari kampu kono, munnu ye a loŋ ko wo kumandi naŋ jinnoolu le la, wo le mu moolu le mu i ti, because الجن and إنس, wo le mu, يعني, equals to الناس, wo le mu hadamadiŋo. Bari hadamadiŋ siifaa doolu le bi jee muŋ ye a loŋ ko, ɲiŋ mu Suleymana baruumaa baalu le ti, soojari baalu le mu i ti. Wolu kono moo be i kono muŋ ye a loŋ ko i ka a kumandi Ifiritu. Ɲiŋ Ifiritu, ɲiŋ mu moo le ti muŋ ye a loŋ ko a ye londoo soto baake, a la feeroo warata, aduŋ fanaŋ a ye kuwolu kalamuta baake. Muŋ bota jinna kafoo le kono. A ko, أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك. A ko, nte be a naati la janniŋ ite be bo la i la kampoo to. Wo le mu, n be a naati la ɲaato muŋ ye a loŋ ko a si tariyaa, janniŋ ɲiŋ moolu be, i ye ɲiŋ moo kii naŋ jana Saba, janniŋ i be naa i kaŋ. Janniŋ ite be bo la jaŋ, i be daamiŋ to, n be feere ke la ŋa a dadaa i ye. A ko, وإني عليه لقوي أمين. Doo ye a fo, قال الذي عنده علم من الكتاب, wo le mu muŋ ye a loŋ ko a kitaab, a diinoo loŋ. A karanta. أنا آتيك, wo ko a ye ko n fanaŋ si a naati noo, به قبل أن يرتد إليك طرفك. Janniŋ i la ɲaa kofosoo be muru la. Wo mu diyaamu ɲaa le ti. I si majaasi kuma ka, a maŋ a fo ko i ɲaa kofosi ɲaa ye. Hani Mandinka kaŋo i ka a fo ko i ɲaa kofosi ɲaa ye le, n be a naati la. Bari a maŋ wo le طرفك. Iyoo, a ko يرتد Arab kaŋo na, jaŋ wo le mu ko, janniŋ i be muru la. Wo le mu janniŋ i la, i ye luntaŋ, i ye munnu kii ji Saba, janniŋ i be muru la i kaŋ, n si a dadaa noo a la mansa siiraŋo. In a way that a be correct la. A be ko biriŋ Suleymana lafita ɲiŋ wish fo, pour que i ye a la mansa funko, ate faŋo naata ka a yitandi ko musoo ɲiŋ na mansa siiraŋo fo, a ko نكروه. A ko ali a dadaa in such a way that a be muluŋ na ko a la mansa siiraŋo. So a be ko Suleymana soojaro munnu, hadamadiŋo munnu be Suleymana fee, munnu الملأ. Moolu bi jee muŋ ye a loŋ ko i ye londoo soto ɲiŋ kuwo to baake le, ali active ta, i londoo ta, wolu le wulita i ye ɲiŋ funkoo ɲiŋ dadaa. Mansa siiraŋo dadaa, muŋ buka ko musoo ɲiŋ na mansa siiraŋo. So, but pour ka a fo ko Annabiyullahi Suleiman, wo taata, moolu le kii, i taata wo le mansa siiraŋo suuɲaa naŋ, i ye a naati naŋ, Ala la annabiyo buka wo maaɲaa siifaa ke. Muŋ bi jee wo le mu ko, ɲiŋ mu fondinkewolu le ti, munnu ye a loŋ ko, i kara, i soobeyaata i la dookuwo la, i bee be pareriŋ pour ka Suleiman impress. Aduŋ i bee ye kuwo fo ɲaamiŋ, wo le mu ko, ɲiŋ ye a yitandi ko, nte be a tariyaa la janniŋ, like, moolu ka a fo ɲoo, in 1 minute nte be a dadaa, ɲiŋ doo ka a fo, i ɲaa kofosi ɲaa ye le nte be a dadaa la. So, a bee mu expression muŋ ka a yitandi ko, i bee ka a yitandi ko, m bee be a teriyanke, dadaaroo muŋ ye a loŋ ko a be teriyaa la baake le. Ko m bee ye a loŋ ko a maŋ ke kun fayakun kuu ti. So, special soldier armed forces munnu bi jee. Wo le mu janniŋ ite Suleymani be wuli la Elen kampoo to, fo ka taa boyi kaŋ, n si a daa noo. Wo le mu wo kumakaŋo ɲiŋ ti, a ka a fo daameŋ ko, soojaaroo bi jee muŋ special, Nabiyullah Suleiman alayhi salatu wasalam la soldier forces wolu kono, kaŋ ka muŋ fo Ifrit. Wo ka a fo le ko, a ka a fo ko, ana atika, m be naa la i kaŋ, bihi qabla an taquma min maqamika. Wo le mu janniŋ ite be wuli la i la palaasoo to. Wo le mu janniŋ i be taa boyi la ɲiŋ moolu kaŋ. M be a fo ɲaamiŋ, m be mansa siiroo ɲiŋ daa le. Kiliŋ ko hani ɲaa koposi ɲaa yele n si a naa noo. Ɲiŋ bee ka muŋ ne yita, wo le mu ko, i be, moolu le bi jee be soobeyaariŋ Suleymani alayhi salatu jamaanoo la. So, ala different departments. Munnu ye a loŋ ko feŋ Suleymani ye ko request ɲaamiŋ, fat, fat, they are ready pour ka sacrifice ke a ye, ka dookuwo ke a ye, ka loo a ye. So, moo doo bi jee, wo naata, muŋ ye a loŋ ko a ye, indahu ilmu diini, a ye diinoo londoo soto. A ko, sa atika bi arshiha qabla an yartadda ilayka tarfuk. Like, a ko, yani, yartaddu yarji'u wa ya'udu bihasbi qawmin. Ka muru, tarfuka aynuka mab'uthuka. Ɲiŋ be hasbi qawamis wa mu'ajimi lugha. So, ɲiŋ bee mu diyaamu ɲaa le ti, ɲiŋ doo ko n si a naa noo janniŋ i ɲaa koposi ɲaa yele. Bon, muŋ ne bi jee, wo le mu ko, hadamadiŋolu le ɲiŋ moolu ti, wo le ye a tinna Suleymani ko, ya ayyuhal mala'u. Biriŋ Suleymani ye wo fo, jumaa le be diyaamu kaŋ jaŋ? Feŋ maŋ a fo ifritu minal jinn. Aniŋ man indahul kitab. So ɲiŋ Suleymani be jumaa, wo soojaari saboolu munnu be before Suleymani, wo kampu saboolu, al jinn wal ins wal tayr. Because kalimatu ins, Arab kaŋo, wo le mu mandiŋo ti, common people. And jinn, wo le mu special people, special forces, special people. Meŋ ye a loŋ ko wolu jewo maŋ tara jee la banta. Ko le kumandi jinns. So, aniŋ tayr kunoolu, wo le mu soojaaroo munnu marata niŋ outside kuwolu la, miŋ ye a loŋ ko i ka sii ɲankomeyolu la kaŋ niŋ fenkoolu. Or it have other also meanings, which I explained last time here. So, now, previous audio niŋ ali ye i lamoyi wo la, ŋa a bee bondi jee ɲoo kono jee. So, ɲiŋ maŋ mean ko moo doo le ka a mean ɲaamiŋ ko Suleymani ɲaa koposi ɲaa yele rek, i ye siiroo loŋ daa ɲaa kiliŋo na teŋ hani. A la moolu le fo i ye siiroo ɲiŋ daa pour ka ɲiŋ musoo jiibee, pour ka a jiibee fo a be kanda la baŋ fo a te kanda la. Wo le ye a ɲininkaa, falamma ja'at qila ahadha arshuk qala ka'annahu huwa wa utina al-ilma min qablihi wa kunna muslimin. Ilma, i ye londoo ɲiŋ ne soto. Londoo ɲiŋ ne ye a tinna i ye a daa. A maŋ ke ko i ye a la siiroo ne daa, taa i ye a suuɲaa, i ye a naati naŋ jee. Ko moo doolu ka a fo ɲaamiŋ hani. So Suleymani ɲiŋ ne loŋ, Ala ye deemaaroo muŋ ke a ye, moolu soto munnu be looriŋ ka a deemaa, ka a faasaa a la mission. Hadamadiŋo le ɲiŋ ti. Ali ka a fo ko daafeŋ doolu le munnu maŋ ke hadamadiŋ. No. Kalimatu annas, jinn, sinfun min annas. Hadamadiŋ siifaa doolu, hadamadiŋo loŋ, hadamadiŋo loŋ, hadamadiŋo kono, hadamadiŋ bundaalu kono. Ko ŋa a fo ɲaamiŋ, naafikoo be mu hadamadiŋo ti hadamadiŋo kono. Kaafiroo mu hadamadiŋo ti hadamadiŋo kono. Shayatin, moo miŋ ye a loŋ ko seytaane moolu mu hadamadiŋo ti hadamadiŋo kono. Jinn fanaŋ mu hadamadiŋo kono. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Biriŋ m be duŋ na Nabiyullah Suleyman alayhi salatu wassalam na taarikoo to. N lafita domandiŋ fo la le jaŋ, bayna salihi wal muslih. Wo le mu moo betoo aniŋ dadaarilaa. Reformer. Moo betoo aniŋ reformer. I teemoo. Aktharu nnas, moo jamaa bi jee, يحبون الرجل صالحا ويكرهونه مصلحا. Moo jamaa bi jee, i lafita moo la muŋ ye a loŋ ko moo betoo le mu a ti. Bari i ka konnanteyaa soto a ye, niŋ a keta مصلحا, dadiyaarilaa ti. Ŋa a repeat. أكثر الناس, moo jamaa bi jee, يحبون الرجل صالحا. I lafita moo betoo le. ويكرهونه, bari i ye a koŋ ne, niŋ a keta muŋ ti, مصلحا, dadiyaarilaa ti, reformer. فتجدهم يحبون الصالحين. I ka a tara ɲiŋ mu moolu le ti mennu lafita moo betoolu la. ويعادون المصلحين. Bari dadiyaarilaalu i ka wolu koŋ ne, reformers. Dadiyaarilaalu i ka wolu koŋ ne. لقد أحب أهل مكة محمدا قبل بعثته لأنه صالحا. Makkankoolu ye n kiilaa kanu le janniŋ Ala be a tomboŋ na as مصلحا, kaatuŋ a mu muŋ ne ti wo taayimoo, لأنه صالحا, a mu moo betoo le ti i ɲaa kono. ولكن لما بعثه الله تعالى وصار مصلحا, bari biriŋ Ala ye a tomboŋ a keta مصلحا ti, a keta dadiyaarilaa ti. عادوه, i ye a konnanteeyaa, i ye a kele. وقالوا, i ko a ye ko ساحر, koriteelaa baa, كذاب, wuliyaa folaa baa, مجنون, a kuŋo dunta ɲoo kono. السبب, muŋ ne mu a sababoo ti? لأن المصلح, tooɲaamoo, يصطدم بصخرة أهوائهم ورغباتهم. Ko tooɲaamoo, a ka i lappi i la niidiyaa aniŋ i la bali firiŋ beroo la, a ka i lappi wo le la. A ka i lappi wo le la. قال أهل العلم, lonnaalu ko, مصلح واحد أحب إلى الله من 1000 صالح. I ko dadiyaarilaa kiliŋ, wo le kanoo be wariŋ Ala ye ka tambi moo bete 1000 la. Moo bete 1000 na. لأن المصلح, kaatuŋ dadiyaarilaa, قد يحمي الله به أمة كاملة. Ala ka mantoo muŋ ye a loŋ ko full mantoo moolu muta ka a ke a buloo koto, a ye i topotoo. Wo le mu dadiyaarilaa kiliŋ ti. والصالح, bari moo betoo, يكتفي بحماية نفسه فقط. Ate wolu Ala ka ate ka tara, ate doroŋ la niyo la beteyaa le nooma. A niyo la kandoo aniŋ a la beteyaa nooma. قال تعالى, Ala ko Qur'aanoo kono: وما كان ربك ليهلك القرى. Allah سبحانه وتعالى te saatee buruka la بظلم وأهلها, waatoo saatee moolu مصلحون, miŋ dadiyaarilaalu le ti. A maŋ a fo ko صالحون, mu moo betoolu le ti. Woto, اللهم اجعلنا وإياكم من الصالحين المصلحين. آمين ثم آمين. Saayiŋ, n lafita area daamiŋ fo la ali ye. Ka a fo muŋ ne ko hudhudu mu kunoo le ti. Dundu mallaŋo loŋ baa, i ka a fo ɲaadiŋ. Ant, نمل. وقال لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. Dundu mallaŋo ye Suleymaani too loŋ. Kunoo fanaŋ ye Suleymaani too loŋ fo kunoo ɲiŋ ka diyaamu ka kawandoo ke. Ko kunoo, Suleymaani jamaanoo la kunoo ɲiŋ ka kawandoo ke. A ye kawandoo noo baake. Kunoo miŋ ye a loŋ ko a ye saatoo too loŋ, a ye saabankoolu loŋ ne, a ye saabaa loŋ. Kunoo miŋ ye a loŋ ko a ye musoo niŋ kewo bondi ɲoo to, ɲiŋ kunoo hakkiloo diyaata baake. Kunoo miŋ ye a loŋ ko a ye tawhiidoo loŋ, a sineyaata maseti. A ye tawhiidoo faŋo understand ɲaamiŋ. Mufti jamaa jamaa le be siiriŋ Saudi Arabia, minnu maŋ wo loŋ. Kunoo miŋ ye a loŋ ko a ka kuwolu bondi ɲoo to, a ye mansa siiraŋo fanaŋ loŋ. Haa, kunoo miŋ ye a loŋ ko a ye a loŋ ne minnu be tiloo batu kaŋ, aniŋ minnu be Ala batu kaŋ, a ka i bondi ɲoo to. Ɲiŋ kunoo hakkiloo diyaata. Saayiŋ ɲiŋ kunoo duŋ, aniŋ i ko Suleymaani ye kunu kaŋo moyi. Saayiŋ ɲiŋ kunoo la intelligence le be fo kante le baŋ, fo Suleymaani intelligence, Ala be wo le yitandi kaŋ ntelu la. Fo muŋ ne ye a tinna Ala ye Suleymani karandi kunu kaŋo la? Fo duŋ kunoo londoo le be i bulu, Suleymani suulata ka muŋ loŋ baŋ? Oo, Suleymani ɲanta ɲiŋ kunoo le fanaŋ kandandi la pour kana duŋ jahannaboo kono, a kunoo niŋ dunta malaŋo ɲelu baŋ? Wo le ye a tinna Ala ye a londi ɲiŋ kaŋo la baŋ? Fo duŋ Ala ye a londi ɲiŋ kaŋo la, just a ye a londi rek, wata wo nafaa te a la. Ali a fo n ɲe. Ali je bondi n ɲe ɲoo to. Ɲiŋ donto mala muŋ ye a loŋ ko, a ko, لا يحطمنكم سليمان. He, Suleymani. A buka ko ɲiŋ Suleymani too la na ɲiŋ duntu malaŋo. Bari duntu malaŋ doolu bi jee, mulu bi jee. Suleymani fo Suleymani, Nabiyullah Suleymani ne maŋ loo duntu malaŋo kaŋ. Duniyaa bee faariŋ duntu malaŋo le. Bari ɲiŋ duntu malaŋo Suleymani too loŋ ne. Jumaa le ye a too fo a ye? Jumaa le ɲiŋ duntu malaŋo, a fo ɲiŋ duntu malaŋo ko ɲiŋ ne mu Suleymani too ti? Wo Ala diyaamuta duntu malaŋo ɲiŋ ye fo. Wo ɲiŋ duntu malaŋo hakiloo deeta. Saayiŋ bii jamaanoo duntu malaŋo muŋ ne keta i la, fo i la brain ɲiŋ, Ala ye a talaa i la baŋ, fo i la brain maŋ ke? N kiilaa je sallallahu alaihi wasallam la jamaanoo la duntu malaŋ mulu be keeriŋ. Wala saayiŋ, wala kuwo be ɲaadii? Ɲiŋ moolu kuma taaliŋ jamaa le fo moolu ye. I ko ɲiŋ foɲo, i ko foɲo be Suleymani bulu, niŋ a lafita sii la, a ka foɲo ɲiŋ ne kumandi naŋ rek, foɲo ɲiŋ ye dadaa. Foɲo ɲiŋ ka fonko mbulundi, fonko basket mbulundi, o, haa, a ye ke round fonko ti. Suleymani ka sii foɲo ɲiŋ ne, a la jinnoolu, aniŋ Suleymani faŋo. I ka sii foɲo ɲiŋ ne, foɲo ɲiŋ ka Suleymani samba daa wo daa. Hay! Ɲiŋ ne ka taaliŋ siifaa fo, biriŋ ŋa m faŋ loŋ, ɲiŋ taaliŋ siifaa muŋ be dendiŋ. Waati niŋ i taata i ka a fo ko it's Fables and Tales of Islam. Moolu ka a kumandi wo le la. Bari ko ŋa a fo ɲaameŋ, ɲiŋ kumakaŋo bee bota naŋ Yahudoolu le kitaaboo kono, ŋa kitaaboo muŋ too fo ali ye last time jaŋ. So, i ye a bee bondi naŋ, ɲiŋ taaliŋ bee i ye a bondi naŋ wo le kono. Bari jaŋ nte ye muŋ ne korosi, ɲiŋ taaliŋ, ate, moolu ka a fo ɲaameŋ, ɲiŋ ka kunoo la intelligence le yitandi, aniŋ duntu malaŋo. Bari kunoo kara ko, a maŋ a fo a ye n karandi duntu malaŋ kaŋ, a ye n karandi kunu kaŋo na. Waati jumaa duntu malaŋ kaŋo fanaŋ mu? Ala la hakiloo taama, Ala ko, خلق الإنسان وعلمه البيان. Ala le ye hadamadiŋo daa, a ye a daa albayana. A ye a karandi bayana. Speech. Hadamadiŋo ne si diyaamu. Hadamadiŋo, wo le ka diyaamu, wo le kumakaŋo soto. Aduŋ Allah subhanahu wa ta'ala ka hadamadiŋo ne fanaŋ kiitindi a la kumoo la. Fo Suleymani ka a fo kunoo ye ko, m be a jiibee le fo i ye tooɲaa le fo, fo i ye wuli. Fo kunoo fanaŋ tooɲaa ye wuli a bondi. I ko Annabillahi Suleymani ye kunoo pour a punish. Imam Abdullahi Fati ko a ye kunoo ɲiŋ dambaŋo ne wutu wutu, fo a ye bee wutu, a ye londi tiloo koto. A ye londi sumeyaa koto. Pour sumeyaa, tiloo, kunoo te tii noo la, a ye taa domoroo ɲiniŋ. Nabiyullahi Suleymani te domoroo dii la kunoo ɲiŋ na. A ye a dambaŋo bee wutu pour sumeyaa ye kunoo ɲiŋ faŋ balandi. Ali i miira. Ali i miira, m baadiŋ Gambiyanoolu, ali i miira. Ala la annabiyo si ɲiŋ kuriyaa siifaa ke daafeŋo la muŋ ye a loŋ ko so innocent, maŋ a loŋ muŋ be keeriŋ. Wa kunoo naata a loŋ ne ko a ye muŋ ke a ronta le baŋ. A ko Annabillahi Suleymani be a punish la wo le la. A ko wo le punishment ti muŋ ke la nuŋ. Ali i miira ɲiŋ khurafat kumoolu la. Ite ko ɲankumoo, i kamfaata i la ɲankumoo le kaŋ. A be wo musundi muŋ ɲanka, i ko muŋ naata hadiisoo, i ko a kamfaata ɲankumoo ɲiŋ ne kaŋ. A ye ɲankumoo ɲiŋ muta, a buka ɲankumoo ɲiŋ bula, a ye taa domoroo la. Fo ɲankumoo ɲiŋ faata. A faata, Ala ye a dundi jahannama. Ala la annabi muŋ buka Suleymani, wo maŋ a la kamfaa bee jindi fo ŋa kay ko, niŋ m maŋ miira m be i faa la. M be yankankati baa, wo m be kanate la, m be i faa la. Je, fo subu kuwo le baa. Niŋ a ye wo kunoo muta, a ye wo kanate. Wo kunoo be mune, wo kunoo ye a loŋ faŋo ate mune ke baŋ. Bari m baadiŋ Gambiyanoolu, ali hakiloo taamandi, mufassirunoolu, wahabiyolu, Ala ye hakiloo dii ali la pour ali ye a taamandi. لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير. Niŋ a ye a tara n ka lamoyi le nuŋ, n ka hakiloo fanaŋ taamandi, n te tara la dimbaa wulili moolu kono. Wo muŋ ne ali be dimbaa wulilolu kono? Ali buka hakiloo taamandi, ali sondomoolu jani, aniŋ ali la hakili ɲimmaalu jani. Ali ye ke moolu kemboo ti, ali buka i taamandi. Woto ali bo kemboyaa to. Ali miira. أفلا تعقلون يا إخواني الكرام. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Nabiyullah Suleyman alayhi salatu wassalam, Muŋ faamaa mu Nabiyullah Daawuda alayhi salatu wassalam. Ɲiŋ ne mu Ala la annabiyo le ti, annabiyo mulu ye a loŋ ko i mu mansaɲolu le fanaŋ ti. Suleymaani ye mansayaa keetaa a faamaa bulu, mansayaa. A faamaa marata mulu la, Suleymaani naata mara wolu la. Feŋ ti jee Daawuda maŋ mara muŋ na, Suleymaani maŋ mara wo la. Bari Suleymaani alayhi salatu wassalam, moo loŋ a ye hakkiloo soto, aduŋ fanaŋ Ala ye hikima dii a la baake le faŋ. Moo wo moo duŋ, i ka lafi i kooma, a ye beteyaa, i ye feŋ soto, dookuwo meŋ ye a loŋ ko feŋ meŋ ye a loŋ ko i be jikiri a la. Wo le ye a tinna Araaboolu ka a fo ko, moo meŋ ye a loŋ ko a ye dookuwo soto a kooma, a ye diŋ soto a kooma, lam yamut, a maarii buka faa, wo le mu a diŋ, wo le mu diŋ betoo fanaŋ ti. Because i la wo diŋ, wo le be i la dookuwo continue la, a ka muluŋ ko i maarii hatta al-an hayyun lam yamut. Ko i maarii be baluuriŋ hani saayiŋ a maŋ faa. Nabiyullah Suleyman alayhi salatu wassalam, fasaroo mulu bee naata, whether a la meanings, different meanings wolu ye muŋ apply, wo le mu ko, falamma qadayna alayhi al-mawta ma dallahum ala mawtihi illa dabbatul ard ta'kulu min sa'atahu falamma kharra tabayyanatil jinnu an law kanu ya'lamuna al-ghayba ma labithu fil adhabil muhin. Jaŋ ka muŋ ne yita, wo le mu ko, jaŋ dabbatul ardi muŋ fota jaŋ, the termites or the worms of the earth jaŋ, dabbatul ardi muŋ fota jaŋ, a si firaŋ noo Suleyman diŋo la. A si firaŋ noo fanaŋ moo jawoolu mulu be Suleyman na mansayaa kono, i ka feere jawoolu plan Suleyman ma. Aduŋ bee ye a loŋ ne ko moo buka mansayaa soto, i maŋ moo kuruŋ soto i la mansayaa kono. Aduŋ Qur'aanoo faŋo ye wo yitandi ko moo kuruŋ be Seydina Daawuda la karoo la aniŋ Suleyman na mansayaa kono, moo kuruŋ bi jee. Wo le ye a tinna a ko ma kafara Suleyman walakin kafaru ash-shayatin. A ye a yitandi ko moo kuruŋ be Suleyman na mansayaa kono le. Woto niŋ a be wo ɲaa, moolu bi jee le fanaŋ, mulu be a la mansayaa la boyoo fanaŋ ke la kaŋ. Wolu be misaaloo buka ko baabaalu. Walla misaaloo buka baabaa mulu be mansayaa ɲiŋ ke la kaŋ, wo mu kiliŋ ne ti. Suleyman fanaŋ dinkewo misaaloo si ke noo baabaa ti. Because ate mu moo le muŋ ye a loŋ ko a ye a ɲaa tiliŋ niidiyaa kuwo le la, a la diŋo. A mu moo le muŋ ye a loŋ ko a maŋ bula a faamaa sinnoo nooma. A bulata la niidiyaa la noo le nooma, i ka muŋ kumandi Rahabaham. Rahabaham, Suleyman la ɲiŋ dinkewo Rahabaham, ɲiŋ mu moo le muŋ ye a loŋ ko a bulata la niidiyaa le nooma. Aduŋ fanaŋ a bulata ɲiŋ moo kuruŋ la yaamaroo le nooma, mulu ye a loŋ ko i be maaboriŋ, i ka advice o dii a la. So moo kuruŋ wolu si ke noo termites ti. Dookuwo ɲiŋ, wo le mu Suleyman diŋo ɲiŋ ti. Dookuwo ɲiŋ fanaŋ si mansayaa, Suleyman fanaŋ mansayaa fanaŋ yitandi noo. A ye yitandi wo le mu ko, Suleyman na mansayaa, Suleyman ye a loŋ ne ko a diŋo maŋ baraka. Wo le ye a tinna a ye daaniroo fo ko Ala ye ko, a kana mansayaa dii moo la ate kooma. Because a ye barakantaŋyaa le je a diŋo la karoo la. A be jikiriŋ dookuwo muŋ na, wo dookuwo feŋ te wo domo la niŋ a maŋ ke baabaa ti, wo le mu a diŋo ti. A be jikiri la wo mansayaa, a la wo mansayaa ɲiŋ, a la wo mansayaa feŋ te a boyindi la niŋ a maŋ ke a diŋo faŋo ti. Wo ye wo yitandi. Moo muŋ ye a loŋ ko i be stayriŋ Suleyman na mansayaa kono jee, wolu faŋ, i maŋ a loŋ ko ɲiŋ ne be ke la the result of kingdom ɲiŋ na downfall ɲiŋ ti. Wo le mu leader muŋ ye a loŋ ko a bulata niidiyaa nooma. Aniŋ moo muŋ ye a mura muŋ ye a loŋ ko i ye bad advice wolu dii a la. Suleyman ye, wo le mu, Ala ye ka a fo ŋa baloo ke Suleyman na kursi ɲiŋ kaŋ, bala, jasadan. Baloo. Wo baloo wo le mu a dinkewo ɲiŋ ti. Muŋ ye a loŋ ko ruuhoo te a la, bali kenseŋo ne be a la. Ala ko Qur'aanoo kono ko, walaqad fatanna Sulaymana wa alqayna ala kursiyyihi jasadan thumma anab. Ɲiŋ jasada ɲiŋ mu Suleymana diŋo le ti. A dabbatul ardi fanaŋ si Suleymana diŋo fiiraŋ noo, a diŋ fanaŋ, munnu fanaŋ be maroo, munnu fanaŋ contribute wo kindemoo ɲiŋ na downfall ɲiŋ fanaŋ. A si wolu fanaŋ fiiraŋ noo. فلما قضينا عليه الموت ما دلهم على موته إلا دابة الأرض تأكل من سأته فلما خر تبينت الجن أن لو كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب المهين. Bari ka a fo ko Annabilaahi Suleymaana ye dokoo le muta fo a faata, moo maŋ a loŋ ko fo taamoo na baabaa le dokoo ɲiŋ muta, dokoo ɲiŋ katita a boyita, yele ye a loŋ ko Suleymaana faata, wo kumoo maŋ sahaa. Nabilaahi Suleymaana ɲaatonkoo le mu a ti, musoolu be a bulu le, aduŋ fanaŋ moolu be a bulu le, minnu be dookuwo ke la a duuma. It's not possible. Annabilaahi Suleymaana ye faa, moo maŋ a loŋ ko a faata, hani wo maŋ possible. Hadiisoo naata ko, حدثني محمود، حدثنا عبد الرزاق، أخبرنا معمر عن ابن طاووس عن أبيه عن أبي هريرة قال، قال سليمان بن داود عليهما السلام: لأطوفن الليلة ب100 امرأة. I ko Suleymaana alayhi salatu wassalam, a niŋ musu 100 ka kafu suuta kiliŋ. I ko Suleymaana alayhi salatu wassalam ko, ate niŋ musu, لأطوفن الليلة, suuta kiliŋ na, ب100 امرأة, musu 100, a niŋ wo bee ka kafu le suuta kiliŋ. تلد كل امرأة غلاما, musu wo musu, wo ye diŋ kiliŋ soto, wo le ye diŋ wuluu a ye. يقاتل في سبيل الله, wolu bee ka keloo ke Ala la keloo, يقاتل في سبيل الله. فقال له الملك, bee ka keloo ke Ala la siloo kaŋ. فقال له الملك, malaayikoolu ko a ye ko, قل إن شاء الله, a fo إن شاء الله. فلم يقل ونسي. A maŋ a fo, a ɲinata. فأطاف بهن ولم تلد منهن إلا امرأة. A niŋ i kafuta ɲoo ma. A maŋ naa feŋ soto, feŋ maŋ wuluu, ولم تلد منهن, diŋ maŋ bo i bee, niŋ a maŋ ke امرأة نصف إنسان, niŋ a maŋ ke musoo ti, meŋ ka a la haafoo, نصف إنسان, haafoo mu hadamadiŋo. A ka muŋ ne, قال النبي صلى الله عليه وسلم: لو قال إن شاء الله لم يحنث وكان أرجى لحاجته. So jaŋ a ka muŋ ne yitandi, wo le mu ko, ɲiŋ mu siiboo le ti Suleymaana ye muŋ je fo ko, وهذا الحديث ما هو إلا كشف روحاني رأى سيدنا سليمان عليه الصلاة والسلام، أنبأه فيه الله تعالى بأنه سيرزق بولد غير صالح. Ala be diŋo dii la miŋ ye a loŋ ko a te ke la diŋ senoo. Siiboo loŋ Suleymaana ye muŋ je. Ɲiŋ maŋ ke ka jaarandi, siiboo loŋ, Ala ye a yitandi ko a be diŋo soto la, diŋo miŋ ye a loŋ ko a te ke la diŋ, a la baaroo te ɲee la, a te ke la diŋ, he's not going to be a pious child. Wo diŋ wo le keta ɲiŋ, ŋa ɲiŋ muŋ too fo ali ye jaŋ, a la ɲiŋ diŋ muŋ kaŋ ko Rahabaham. Ɲiŋ Rahabaham wo le mu jasada, ate le mu bala kenseŋo ti, muŋ be kili Suleymaana mansa siiraŋo kaŋ, kursiyi. Wo le mu moo ti miŋ ye a loŋ ko ate Suleymaana mansayaa, a be boyi la, a la boo be ke la ate le, ate be ke la sababoo ti Suleymaana mansayaa ɲiŋ na boyoo la.